れではただいまより今回の四国モニターツアーのブロガーの報告会を始めたいと思います。皆様今映像を見ていただいたら分かりますように遍路だけじゃなくて日本のそういう素晴らしい文化を皆さんから提供していただきまして、もう本当に彼らも言ってたんですけれども、どこに行ってもこれだけの観光ツアーって世界中でここしかないだろうって言っていただきまして、本当にありがたい。もう皆さん一人一人のお接待の気持ちが形になって、今回この四国モニターツアーがほぼ無事に終えれるということを本当この席から皆さんに感謝したいと思います。本当にどうもありがとうございました。それではただいまから4人のブロガーの報告会をさせていただきます。それではまず最初にクリスチャン・ゴードンさんのプロフィールを簡単に説明させていただきます。去年初めて、今回のその四国ツアーというのを始めたんですけれども、今回は遍路ということでやはり文化を理解してくださる方に来ていただかないと、いくらアクセス件数が高いと言っても宗教も文化も全く関心のない方をお寺をずっと巡るっていうのはかなりこちらもきついし先方もきついということで、今回の選考の基準っていうのは文化を理解する方ということで、我々のホームページに入ってきた人の中からセレクトしました。その中でゴードンさんが禅を今フランスで広められているということで、非常に今熱いものをお持ちで、熱いものを感じまして、私も彼なら一緒に遍路回れるなという気持ちで選ばせていただきました。それでは、ゴードンさんのプロフィール、自己紹介と、あとは彼の作品をこれから紹介していただきます。Monsieur Gordon, s'il vous plaît. Arigato, Ozagi-san. Konnichiwa. J'ai été longtemps éditeur de manga japonais. Il y a 20 ans, j'ai publié Otomo Katsuhiro, Domu et d'autres mangas. 昔から漫画の、出版の経験もあり、20年ほど前大友克洋の出版したり、して。Puis il y a 15 ans, j'ai rencontré la pratique de la méditation zen. そして15年前初めて禅との出会いによって、Et je me suis remis au dessin, je suis devenu mangaka. 実は絵に戻って、漫画を描くことにしました。Et j'ai commencé à faire des petits neko-mangas sur le zen. そして猫という人物を中心で禅について漫画を描くことにしました。Toujours sur le zen et le Budo, le Bushido, les arts martiaux. 武士道も、含めて。Puis, quelques années plus tard, j'ai eu la chance d'être publié au Japon 数年後日本でも出版することになって、avec un de ces petits livres. Et non seulement ce petit livre sur le yoga, mais un autre de mes mangas qui s'appelle Matmatu, qui est un véritable manga, c'est une sorte de chat, de vieux chat, qui a été publié pendant 3 ans dans le magazine Neko Biori. そしてこれだけじゃなくてもう一つちょっと年取った猫の中心で、ちょっと、面白い連載の漫画も出版されることになって。Et donc, à cette occasion, il y a 5 ans, je suis venu au Japon et je suis tombé amoureux du Japon et des Japonais. その機会で、5年前の話ですけれども、日本に来ることになって、そして初めて、日本と恋に落ちたというふうに。Aussi, j'ai profité de la mode énorme chez les jeunes pour le manga et les animés. フランスでかなり今流行っている漫画とかアニメの、ファッション、に基づいて、に乗って、pour présenter le zen aux otaku dans le cadre de la Japan Expo. フランスのオタクに、ジャパンエクスポという大きな展示会があるんですけども、そこでフランスのオタクに禅という文化を、紹介することにしました。Donc, je ne sais pas si vous connaissez la Japan Expo. ジャパンエクスポについてご存知の方はいらっしゃるかと思うんですけども、 C'est la plus grande manifestation sur le manga et les animés en Europe. ヨーロッパで、漫画とアニメについての最大の、展示会ですね。
Et la France est le deuxième pays qui publie voilà, des mangas, après le Japon bien sûr. そして、世界で日本の次に、漫画を出版している国はフランスです。 Vas-y, c'est bon. Et en fait, cette mode des mangas, c'est comme moi quand j'avais 20 ans, avec la culture californienne. そしてその今現在この漫画の文化は私、20歳の頃の、まあ、カリフォルニアの文化と同じように C'est 流行 une, ってますね。 c'est une très grande, c'est un très grand intérêt, non seulement pour le manga et les animés, mais pour toute la culture japonaise. そしてつまりそれはただその漫画とかアニメ、にこだわらずに、実はまあ日本文化全般に、まあ、それによって、まあ、PR 活動ができるという展示会ですね。 Et donc j'ai profité de cet intérêt pour la culture traditionnelle japonaise pour présenter le zen, qui pour moi est sans doute un des éléments du cœur de l'âme japonaise. そしてこの、まあ、こういった機会を借りて、つまり日本の伝統文化への興味、を、まあ、示しているそういったところを借りて、禅という文化も紹介することにしました。 Alors on a un stand ここは、まあ、 avec ブー des スを紹介 infos しますね。 où on fait des initiations 座禅の、 aux まあ、 zazen 入門 et où on Pardon. explique avec des images tout à fait contemporaines et des mangas, 今風とか漫画を借りて説明をしますね。 on explique la pratique de zazen et on présente aussi des photos traditionnelles, des photos de mes petits livres et tout un tas 座禅の説明をしながら、今風のやり方も含めて、そしてまあ私の本も紹介しながら de posters sur la pop culture japonaise, sur la Cool Japan. このクールジャパンも、紹介してます。 Donc, et on fait ça dans un esprit très fun, très drôle. これは堅苦しい、ことではなく、まあ、どっちかというと楽しく面白く、やろうとしています。 Et on a beaucoup de succès. でかなり成功してますね。 On fait 300 initiations Ishin Denshin par Japan Expo à peu près. C'est-à-dire sur combien de jours? Sur 3 jours, sur 3 jours ou sur 4 Donc, jours. Une Ouais. journée 100 personnes? Oui, à peu près. Ouais. だいたいそこで座禅入門は1日100人ぐらい受けることになっていますね。 Et donc, je pense qu'on pourrait faire peut-être la même chose pour faire connaître Shikoku et Enro, qui est aussi très très ancien et qui est au cœur de la culture japonaise. で同じように、まあ、これから、四国の初回を兼ねて、まあ、遍路文化、つまりまあこの日本の一つの深い伝統である、遍路の文化もそこでまあ紹介できるんじゃないかと思っています。 Donc voilà, on fait aussi des conférences. Donc on a des conférences sur scène à la Japan Expo. 講演も、やっていますし、 On a un site internet sur la Japan Expo. そしてジャパンエクスポについてのホームページを持っているし、 Et surtout, on participe à chaque petite Japan Expo, la Chibi Japan Expo, c'est-à-dire que tous les 4 mois, on est présent avec ce grand centre, ce grand stand qui est gratuit en fait. Hein. Nous, on le fait gratuitement. Et le Chibi Japan Expo, il est où en France? La semaine prochaine, ça commence vendredi, samedi, dimanche à Montreuil, à côté de Paris. そして4ヶ月に1回のチビジャパンエクスポというのもあって、それは、まあ、フランス全国回ってる展示会なんですけれども、来週実はパリの郊外にあるモントライユという町で、出展します。同じブースで、まあ、無料の、座禅入門、のようなブースを設けています。 Et en fait, il y a aussi une autre Japan Expo à Marseille en février. 今度は2月もマルセイユ、南フランスのマルセイユにもチビジャパンエクスポまたあ Nous ります irons が、 aussi. そこでもまあ出展する予定ですね。 Voilà. Et alors, pour Shikoku Mushujin, je ferai dimanche prochain une conférence sur mon petit initiation à Enro.
そして今度、まさにこのモントレールという街での、チビジャパンエクスポ、の中で今度は日曜日、今回の、四国夢中人で経験、させていただいた、遍路についても紹介する予定になっています。Voilà, on n'hésite pas à utiliser un langage très contemporain pour parler de choses très profondes et très anciennes. Mais en fait, ça marche beaucoup auprès des jeunes. Les jeunes n'ont pas peur de venir nous voir et de demander qu'est-ce que c'est Zazen. そしてここで見られるように、非常に本当に現代風今風の、漫画の文化を借りてそういった非常に深い意味の、概念とかものを紹介、することは全く問題を感じてないし、逆にそれによって若者がブースに来ていただいて非常に興味深く参加して、いただいています。Et bientôt, avec les amis graphistes qui travaillent sur ces images, nous allons faire un gros livre sur le zen expliqué aux otaku. そしてこれから、ここで、貼ってあるポスターなどの作ったグラフィストの皆さんと、力を合わせて、ちょっと分厚い本、を作ろうと思ってるんですけど、それは、オタクのための、禅の文化の説明の本ですね。Probablement, le titre sera Butsuzenzon Monogatari. 仏禅尊物語というタイトルになるはずです。Vas-y, passe encore, pas plus vite. Ensuite, des fois c'est un peu difficile avec les cosplayers de rester 今のコスプレの文化ではちょっと難しいところもあったりするんですけれども、工夫して。Oui, oui. Mais en même temps, on présente la pratique, mais aussi on s'amuse. Hein, avec... tu peux remettre celui d'avant hein, ça, Mario Bros. On fait un petit peu Super Mario. この古い伝統を見せながら、ちょっと遊ぶ感覚でやっていますから。Et on va faire une exposition de photos sur les cosplayers en zazen. 今度は写真の展示会も作ろうと思ってて、それは、コスプレプラスザゼンというテーマで、やろうと思ってます。Bon, vas-y, passe. Enfin, on a fait récemment aussi des initiations au zazen dans le TGV, dans le Shinkansen. Vas-y, passe un peu plus vite. 最近フランスの新幹線であるTGV でも座禅の入門、経験も、することにしまし、ですね。で結構成功しました。Voilà. Ça, on fait des conférences. これは講演ですね。Et on projette manga. On projette des mangas derrière. 漫画の、manga EQ. 見れますね。Et on explique aussi les sutras. これは新幹 Ça, c'est 線 le の中ですね。 TGV. TGV の中です。Donc voilà, nous, on fait, c'est un zen en France qui est un zen moins sévère et peut-être avec ma banane, c'est plus facile de rire. フランスでやってる座禅は、日本で例えばそのお寺でやってる座禅と、確かにちょっと味が違ってて日本ほどはちょっと苦しくないんですけれども、それも一つのやり方ではないかと思います。Sinon, moi, je suis surtout un écrivain, un illustrateur. Je ne suis pas un très bon blogueur. Je suis désolé. 私はどちらかと言いますと、あまりブロガーというよりは漫画家とか作家でありますので。Mes appareils photo tombent en panne, mon ordinateur tombe en panne. Alors, je fais des dessins. カメラも壊れたりとか、コンピューターも壊れたりとかするので、その代わりに絵を描いたりしてます。Mais vous pouvez voir aussi sur mon blog, qui est plutôt aussi un blog drôle. Voilà. ブログも見ていただけるんですけども、そっちの方はどっちかというと面白い、笑えるような感じのブログになっております。Mais surtout, ce que j'ai envie de faire comme illustrateur, c'est de faire un livre sur Enro et sur Shikoku, parce que je pense que Enro, ça peut vraiment intéresser d'une part les gens qui font du zen en France, parce que c'est bouddhique, et d'autre part, ça peut peut-être aussi intéresser les jeunes
même les jeunes otaku, de venir quelques jours goûter au Japon rural et au Japon ancien. でこれからの予定ですけれども、やはり四国とか遍路を中心で、本を作ろうと思っています。でそれによって、まず遍路というのが非常に仏教との、深いというか関わりがあるので、禅に興味、持っているフランス人も、遍路についても、興味を持っているでしょうし、そして、今の若者も、ちょっと日本の田舎、この四国にも、興味を持ってくれるだろうと思って一応そういう計画を今立てようとしています。Donc je pense que pour faire connaître Shikoku, je crois que l'intérêt de Shikoku, c'est sa faiblesse. C'est-à-dire que sa force, c'est sa faiblesse. C'est-à-dire Shikoku n'est pas connu, Shikoku est en dehors des circuits touristiques. Eh bien, c'est ça la force de Shikoku. 今言えることですけれども、四国の非常に強いところはまさに四国の一番弱いところでもあると確信してるんですけども、それはどういう意味しているかと言いますと、まさに四国はあまり知られてないのと、フランスから、例えばその旅行会社から見ますと四国もほとんどもう地図に載らないんですね。だからそういう四国の弱いところを強いところに、していきたいですね。Il faut faire connaître Shikoku parce que c'est un peu comme une île magique avec le pèlerinage tout autour. C'est vraiment très magique, très mystérieux. Et je pense que surtout, il faut faire connaître Shikoku en faisant des films, en faisant des livres et en faisant connaître juste Shikoku. Ça sera simple. 四国を、もっと知ってもらうために、四国はやっぱりもうちょっと魔法の島であるというふうに、そういう観点からも見せることもできるし、四国を回るそういった、遍路もありますし、そして、日本の中の四国ではなくもう四国だけでも十分に紹介できますから、そういった、ところから紹介していければと思います。Et j'ai fait ça hier avec Mie Osaki. Ce projet de livre. Et これちょっと、さっと作っちゃった案ですけれども。Et pour vous remercier et pour faire une prière, un souhait que Shikoku soit connu, Mie m'a demandé de chanter l'Anya Shingyo, que j'ai beaucoup chanté avec les pèlerins puisque je le connaissais par cœur. そして皆さんへの感謝を込めて、今日は花信行を歌うという約束したので、よろしくお願いします。Maka hanya ramita shingyo kanji zaibo satsugyo jin hanya ramita ji shoken gohun kaiku Doi saiku yakusha rishi shikifui kukufui shikishiko zokuze kuku zokuze shikizu sogyo shikiyakubu nyoze sharishi je shohoku sofu bensufu kufujo fuzo fu genze koku shu mishukumu yujo yoshikimu genni bizi seshin hin mushikiko shokomi shoku no mugen kai naishimu shishiki ke mu momyo Umu momyo jin naishi muroshi yakumu roshi jin mukushu metsudo mushi yakumu tokui tu i musho tokuko bodai sata e hanya haramitako shin mukege ko muhuku fu honri hisai tendo musoku gyone hansan seso Butsuhe hanya haramitako tokuha nokuta rasan myakusan odai kochi hanya haramita zedai jinsu zedai myoshu zemu joshu zemu todoshu nojo eisai kushin junsufu koko setsu hanya haramita shu shokusetsu chu watsugu gyate gyate hara gyate haraso gyate vojiso waka hanya shingyo.
ございました。Merci beaucoup, monsieur. 彼とはジャパンエキスポ、7月のジャパンエキスポで一緒にパリでブースを出したものなんですけれども、ここまで頑張ってくださるとはもう夢にも思ってなくて、も本当に今まで1年間準備していろいろありましたけれども、もう彼の般若心経を聞いてもうすべてもうすべて終わりよければすべてよしという感じでもう感謝しております。ありがとうございます。じゃあ次ティエリーさんデル・ソコロさんです。彼も、もちろんブロガーなんですけれども、やはり日本の文化を深く研究されているということで、選びました。というのは彼はフランスに、ご自分で茶室を作られて、お庭も作られて、でそういう皆さん呼んだ時の和菓子はどうするんですかって言ったら、羊羹も自分で作りますという話で、日本で茶室を持ってされている方はたくさんいても、襖や障子を作り羊羹を作られている方はいないんではないかと思って、ぜひ彼を今回このツアーに、参加していただいて、茶の湯の世界も少しは垣間見ていただきたいと思ってお呼びしました。よろしくお願いいたします。s'il vous plaît。ありがとうございました。On m'entend, ça va? Non. Pas plus fort. 1, 2, 1, 2. Ah oui, ok. Ça va, ça va. C'est bon, c'est bon. Konnichiwa, Thierry-san des. Donc je suis Thierry Del Socorro, j'habite près de Bordeaux et j'ai 40 ans. チェリー・デル・ソコロと言います。ボルドーの近く、で住んでいるんですけれども、ちょうど40歳です。Je suis passionné depuis l'âge de 15 ans à peu près par le Japon médiéval. 15歳ぐらいから中世の日本について非常に興味を持って。Et particulièrement donc c'est l'art du thé qui m'a passionné, et de l'art du thé comme c'est un art complet qui amène en fait à s'intéresser à la calligraphie, enfin à tout un tas de choses, dont les jardins japonais également, qui est un petit peu ma spécialité. で最初は基本的にはお茶という文化から興味を持って、でお茶という文化は非常に広くて、深いので、そこから書道だったり、そしてお庭だったり、というところまで、興味を持って、今に至ります。Voilà, donc je suis graphiste en fait dans une société, donc Pilote Film, qui est une société d'importation de matériel audiovisuel. そして私ピロットフィルムという会社でグラフィックデザイナー、という仕事を、してます。Voilà, donc les clients ce sont des particuliers fortunés qui veulent se faire des gros home cinéma ou des chaînes de télévision françaises, TF1, France 2, etc. こちらの、取引先というかお客さんがどっちかというとかなりお金持ちのお客さんで、家では大きなオウムシアターを作りたいとか、そしてテレビ局だったり、するんですけれども。Voilà, donc mon poste particulièrement, je m'occupe du marketing, de la communication. Par exemple, le logo que vous voyez là, c'est moi qui l'ai dessiné. そこで私、主にマーケティングかコミュニケーション、そして、例えばここで会社のロゴなんですけれども、私が作ったロゴですね。Et donc je me suis occupé de tout ce qui est la communication de la société, des produits, sites internet, publications, papier, etc. その中で、ですからコミュニケーションという、観点から、インターネットも含めて全て担当しています。Donc je suis également Budoka, je pratique l'aïkido, le kendo, le yaido. そして剣道も愛道も、してますね。Et ça donc je suis très content parce que c'est la première fois dans mon département d'origine, donc les Landes, en dessous de Bordeaux, c'est la première fois qu'il va y avoir un dojo de kendo et d'aikido. On vient de le créer, ça a à peine 2 mois, et on sera prêt à la fin de l'année à accueillir toutes les personnes qui voudront bien nous rejoindre. そして実は2ヶ月ほど前、からボルドーの南にあるランド県という県ですけれども、私そこで住んでるんですが、そこで初めて剣道の道場を作ることに、なって、今年、今年度今年の終わりぐらいに、初めて、使えるように、なるので非常に嬉しいですね。Donc voilà, j'ai dessiné également le Camon qui représente la côte landaise. そこのカモンも私が作ったんですけれども、la forêt et la mer. これはランド県の海岸をイメージしてますか。
Donc ça, c'est la page donc de mon site internet. Alors c'est un site, ce n'est pas un blog en fait, c'est un site d'information sur les jardins japonais classiques. 私はまあ個人的に持っている、サイトですけれども、富士ジャーダンというサイトなんですけれども、それはまあブログといいますというよりは、日本のまあお庭を紹介する、サイトですね。Et donc en fait, il est organisé bon, au jour d'aujourd'hui sur la page d'accueil. En fait, on a les dernières publications donc que j'ai passées pour ce voyage. 今トップページには、今回の旅についての情報は載ってあります。Et il est organisé donc en 4 parties. Donc l'accueil, 4部で構成されてますね。une partie qui présente le travail que je fais dans mon jardin, continue. une partie donc sur les jardins japonais classiques et tout un tas d'éléments que j'ai appelé Fujitech qui regroupent des vidéos, des livres, etc. その、4部と言いますと、一番最初に、まあ、入り口ですね、トップページですね。その下は、私が作っている、庭の紹介です。その次、日本のお庭の、まあ、全般的な紹介ですね。そして、最後にフジテックという、ところなんですけども、そこは、まあフランス語で、ビブリオテックは図書館という意味ですけれども、つまりテックという語尾は物を集める、という意味で、フジテックというのが、まあ、日本についてとかお庭についての、まあ、資料、の、ところです。Et donc il y aura une 5e partie parce que je vais retravailler un petit peu tout le contenu que j'ai accumulé pendant ces jours. Et donc il y aura cette N-Retour 2010 qui viendra se rajouter. そして今回の、まあ、この2週間の旅にわたって集めた資料とか、経験したこと、もあるので、これから、もう一つ、部分を、まあ、加えていきたいと思います。それは、まあ、遍路ツアー2010年というところですね。Donc là voilà, c'est le jardin avant. Donc, lorsque j'ai commencé en fait mes travaux. これ庭を始めた頃ですね。Et le jardin aujourd'hui. 今現在。On a des fois de la neige. C'est たまに雪も降ってますね。Et donc c'est un jardin donc d'inspiration de thé puisque je pratique le thé Yamada Soen Ryu. そして山田ソエン流という、ふうにお茶もやっているので、donc ça c'est un Donc ça c'est la construction de mon shashitsu. Enfin, voilà, donc là j'ai fait tout moi-même en fait. これ全部自分で作りましたね。Avec un voilà. Et ce que je fais, c'est que j'invite, enfin au travers de mon site, les gens me contactent et viennent en fait me rencontrer pour autour d'un thé parler de culture japonaise. そしてまあ、ホームページを経由してまあいろいろコンタクトを取ってもらってるんですけれども、そこで知り合った人をまあ、招待してで茶室でお茶を飲みながら、日本の文化についてお話ししますね。Voilà, là, ce sont quelques photos donc qui sont sur mon site, tirées donc du contenu qu'on a vécu. これは今サイトに載ってる、写真ですけれども、まあ今回の旅の写真ですね。Voilà. Et moi, je voudrais particulièrement, bon, tout d'abord remercier évidemment Shikoku Mushujin et Ozaki-san et toute son équipe. まずまあ、今回についてですけれども、まあ、尾崎さんをはじめ四国無主人の、皆さんに対するまあ感謝も、表したいし、Parce que ça m'a permis de découvrir un Japon qui n'était pas que urbain, mais aussi des campagnes. まあ、四国無主人のおかげで、やっぱりその町の日本以外でもう本当に田舎の日本も、まあ、ここで、まあお会いすることができて。Et c'est quelque chose, je pense, qui peut-être peut attirer beaucoup de monde, parce que dans l'esprit des Français, Japon rime avec grosse ville, et ce n'est pas toujours vrai. で、私は個人的にここで経験させていただいたのが、やっぱり他のフランス人も経験すれば非常に興味深いかなと思います。みんなやはりフランス人は、日本イコール大都会ですね。しかしここに来ると全く別の日本もまあ、出会えるので非常にいいことではないですか。Donc aujourd'hui, avec la mode du bio, de l'environnement, etc., je pense qu'il y a vraiment une carte à jouer pour Shikoku, à mettre en avant son patrimoine, on va dire, rural. 現在、フランスで非常に、まあ、世界でも流行ってるんですけれども、その美容の文化とかエコの文化とかもかなり流行ってるので、そういう側面から四国を紹介していけば
いいのではないかと思います。Donc pour moi, le Enro, ça a été non pas les temples qui ont été le plus important, mais ce qui s'est passé entre les temples. 私的には今回の遍路ツアーの中で一番大切だったのが、お寺に行くのは一つですけれども、どちらかと言いますと、その寺と、寺の間の、経験したことが一番大事ですね。Donc c'est ce que je vais m'employer à faire dans les mois prochains, c'est au travers de mon site de développer cet aspect rural et de montrer un petit peu l'intérêt en fait qu'il peut y avoir à venir passer des vacances au vert. Je ne sais pas si c'est traduisible ça, mais en tout cas venir parce que je pense que tous les gens qui aiment la marche, etc. Il y a la mer, la montagne, ça a beaucoup d'intérêt, je pense, pour beaucoup de gens. これから数ヶ月にわたってやっていきたいのが、今回で経験した、日本の四国というかその、田舎の文化を紹介しながら、他の人にも興味持っていただいて、そして、こんな緑の日本でもいろんな経験していただけることにつながるかと思います。Donc merci à tous les sponsors qui ont rendu cette aventure possible. 今回のスポンサーの皆様も非常に感謝をしています。ありがとうございました。失礼いたしました。それでは3人目のダビッド・ビラさんの紹介させていただきます。彼はもう2年前にすでにホームページで小木島というホームページを作っておりました。で、私がその選考するときに、小木島というのまだ決まってないときに多分彼は芸術祭があることも何も知らないうちからもう小木島に惚れてホームページを作っているということで、四国に対する思いも非常に高いというのを感じまして、彼を選びました。で、彼の奥さんはこの高松出身で、そのご縁で四国に行き、そして高松に、滞在することがあって、で小木島に惚れたということです。それじゃあプレゼンテーションシルブプレイ。皆さんこんにちは。ダビッド・ビラと言います。フランスの、南、の方で育ちました。実はチェリーの家のすぐ近くですね。Parle devant ton micro. Oui. Je crois qu'il n'est pas branché. Voilà. Allô, vous m'entendez? Ouais. Ah. Donc, mon intérêt pour le Japon est relativement récent. Dans ma jeunesse, je m'intéressais aux États-Unis. Je suis parti vivre aux États-Unis pendant 7 ans, où j'étais professeur de français pour l'université de Floride. そして私、日本について興味を持ったのは割と最近のことですね。昔どちらかと言いますとアメリカに、非常に興味を持って、そしてアメリカに渡って、7年間も、そこで、フランス語の先生をしながらアメリカで生活しました。Et rentré en France il y a 5 ans, j'ai enseigné le français à des étrangers à Paris. そして5年前にフランスに帰って、外国人、に向かって、フランス語、外国のフランス語を教えました。Et j'ai eu plusieurs étudiants japonais.
そして何人かの日本人の学生もいました。 Et je dois avouer que je les ai trouvés très différents des autres étudiants そ que して実 j'avais. は他の学生とかなりなんか違う雰囲気を出してますね。 Et c'est par, c'est par curiosité professionnelle, je dirais, que j'ai commencé à m'intéresser à leur façon de penser parce qu'elle était assez nouvelle pour moi. そして一応その仕事の一環として、日本人の考え方について興味を持ち出して、それについてちょっと勉強しようと思いました。 Et de fil en aiguille, donc, je me suis vraiment intéressé à une nouvelle culture que j'ignorais totalement. J'ai voulu rencontrer des Japonais à Paris, j'en ai rencontré quelques-uns, dont une femme qui est aujourd'hui mon épouse. そしてパリでもうちょっと深く勉強しようと思って、パリで生活している日本人と会うことになって、その何人かの中で今妻になっている人もいましたね。 Et elle est née à Takamatsu. でたまたま妻が高松出身ですけれども、 Et c'est ainsi que j'ai découvert Shikoku. そして初めて四国との出会いができました。 Et dont je suis tombé amoureux aussi tout de suite dès mon premier voyage ici il y a 3 ans. Et ce- 2 ans. で2年前ですけれども、2年前初めて高松に来て、四国に恋に落ちましたね。はい。 Comme disait Thierry, souvent en France, on imagine le Japon, c'est Tokyo en fait. そして日本では先ほどチェリーも言いましたが、フランス人はやはり日本イコール東京ですね。 Et c'est aussi une des raisons pour lesquelles le Japon ne m'attirait pas beaucoup, c'est parce que les grandes villes tentaculaires, ça ne m'intéresse pas. でそしてそれはもう一つ私があんまり日本について興味持たなかった理由の一つですね。あまり大きな都会は、興味ないので。 Et c'est aussi la raison pour laquelle j'ai vraiment aimé Shikoku. C'était tout le contraire de ce que j'imaginais par rapport au Japon. そして私が日本について想像してたことの、逆のことをここで経験もできたので、非常に四国が好きになりました。 Et une des choses que j'ai beaucoup aimé à Shikoku en particulier et à Kagawa, ce sont les îles de la mer de Seto. Je pense que ce sont les plus belles îles que j'ai vues de ma vie. そして四国というか香川県で一番好きになったのがやはり瀬戸内海の島々ですね。今までの人生では一番綺麗な島ではないかと思います。 Et c'est... Désolé, je suis un peu malade. ちょっと調子が悪いのですいません。 Et c'est pour ça quand j'ai voulu commencer un blog en fait pour relater je dirais ma relation avec le Japon, j'ai voulu le nommer Ogijima parce que c'est vraiment une île que j'ai trouvée formidable. Et そしてこの、私と、日本の関係についてブログを始めようとした、頃に、どちらかと言いますと、沖島という名前、にして、ブログを始めましたね。 donc dans ce blog, je raconte en grande partie mes voyages au Japon, que j'essaie de détailler d'un point de vue personnel, mais aussi le plus possible d'un point de vue informatif, parce qu'il n'y a pratiquement aucune information sur Shikoku en français sur Internet. ブログの中では、個人的な、経験も、含まれているんですけど、それとも、もうちょっと具体的な情報、つまりフランスでは四国についてもうほとんど情報がないので、その中でできるだけ具体的に、説明しています。 Et donc chaque fois que je viens, j'essaie de récolter le plus d'informations sur les choses que je visite. そして来るたびに、ここで経験したことを、訪問したところとかについて詳しく情報を集めてそこで載せます。 Et donc après, je les explique en français, bien évidemment. フランス語でですね。 Et donc il y a quelques mois, quand j'ai appris que Madame Ozaki proposait un voyage pour voir le festival de Setouchi, j'étais aux anges et j'espérais vraiment pouvoir le faire. そして数ヶ月前の話ですけれども、尾崎さんの、四国夢中人の話を聞いて、今度瀬戸芸術祭、の、見る計画があるというふうに初めて聞いたときに非常に喜んでて、 Donc merci beaucoup de m'avoir sélectionné. そして選んでいただいて本当に感謝してますね。 Et ce qui m'intéresse dans ce festival, c'était le fait que les îles et les habitants des îles sont mis à contribution. C'est pas seulement un festival d'art, c'est un festival d'art qui a pour but de revitaliser les îles de la mer de で Seto. この芸術祭の一番面白い、ところは、ただ単に芸術祭ではなくて、そこの島、そしてそこの島で住んでいる人たちも、中心人物になって芸術祭になっているというのが一番面白い、ところではないかと思います。 Et donc au cours de mes visites la semaine dernière, j'ai axé effectivement mes visites autour des œuvres d'art parce que c'est quelque chose qui attire beaucoup les Français, l'art et l'art contemporain en particulier. そして先週、ずっと瀬戸、芸術祭をちょっと回ってきたんですけども、その中で、当然その、芸術についての、情報収集とか、撮影とかも、行ったんですけれども、なぜかと言いますとフランス人はやっぱり、現代美術については非常に興味を持っている、からの、一つのことですけれども、
Mais en parallèle, j'ai axé ma visite donc sur les îles elles-mêmes, leur vie も quotidienne, う一つのこともやっぱりその実際、島、そして日常生活についても leur culture, leur その histoire, 文化、その歴史、 leur identité propre. そ à し chacune. そしてそれぞれの島のアイデンティティも、非常に調べて J'ai Kakimashita. essayé de faire un maximum de rencontres. Ça a été plus ou moins facile. Je ne parle pas japonais, mais ma femme m'a grandement aidé. できるだけ、大勢の方と、会うことにして、ちょっと私日本語できないので、妻を経由して通訳していただいたんですけれども、 Et donc ce voyage vraiment m'a donné beaucoup d'idées pour le futur. J'aimerais essayer de faire connaître les îles de la mer de Seto le plus possible aux Français. そしてこれからの、今度の話なんですけれども、私やっぱり、瀬戸内海の島をもうちょっとフランス人に、知ってもらいたいのと、 Donc en continuant mon blog, bien évidemment. このブログを続けながら、 Et aussi, j'ai plusieurs idées, donc c'est encore à l'état de brainstorming. Rien n'est- そしてはっきりとは決まっていないんですが、 donc peut-être un もしかし livre, て mais c'est encore une 本 idée 書こう très かな timide, と ouais. も思っていますね。 Et vraiment en rencontrant les gens, et je me suis dit, j'ai envie, je ne sais pas comment, j'apprends à filmer en ce moment, je ne suis pas du tout un vidéaste. そして今現在実はもうそのビデオの撮影は、全くアマチュアであってあんまり大したことはできないんですけれども、 Mais dans quelques années, quand je parlerai mieux japonais, que je saurai mieux utiliser une caméra, そしてこれから、例えば数年後もうちょっと日本語できるようになった時に、 j'aimerais faire un- ビデオカメラも使えるようになった時にもうちょっとちゃんとしたものを j'aimerais faire un ou plusieurs même documentaires sur les ドキュメンタ gens リーなどを de Seto et l'île. 瀬戸内海の人々について何か作りたいなという気持ちです。 Voilà. はい、ありがとうございました。 Merci beaucoup. .それではデルフィーヌ・マッシュさんのご紹介を少しさせていただきます。去年我々の企画を見られた方は彼女の顔に見覚えがあるかもしれませんけれども、去年も四国夢中人のツアーに参加してもらいまして、で素晴らしいそのデッサンを描かれるので、今年は芸術祭の冊子を彼女に作ってもらえないかなということで、彼女にもう一度来てもらってデッサンをしていただきました。はい、それじゃあシルブプレイ。Madame, Messieurs, bonjour. 皆さんこんにちは。 Je m'appelle Delphine Mache, j'ai 23 ans. デルフィン・マーシュと言います。23歳です。 Je suis auteure illustratrice et je publie principalement en fait des livres pour les enfants. そして仕事は作家でありイラストレーションを描いたり、そして主に子供の絵本を作ってます。 Donc je me suis intéressée au Japon en fait très jeune parce que je fais partie d'une époque en fait où il y a eu beaucoup de mangas qui sont passés à la télé. そして私本当に小さい頃から日本について興味を持ち始めたんですけれども、なぜかと言いますと、当時アニメのブームがあって、小さい頃テレビをつければもう必ず日本のアニメが流れてました。 Donc j'ai lu énormément de mangas et un jour j'ai dit à ma mère que plus tard je serais mangaka. そして小さい頃漫画をかなり多く読んで、それである日お母さんに向かって、私いずれ漫画家になりますって宣言しました。 Et c'est ce que je suis devenue maintenant en France. で今どっちかと言いますと、フランスにおいてはとにかく一応漫画家にはなってます。 Donc depuis à peu près 6 ans, en fait, je tiens un blog sur Internet. 6年ぐらい前からブログを持ってます。 Donc j'y raconte en fait les aventures de mon double sur Internet, donc que j'ai créé qui s'appelle Aki. 秋、はい。そして私を代表しているインターネットの、人物ですけれども、秋という名前をつけて、その秋、という人物を、そのブログの中で紹介しています。 Donc en fait j'y raconte ses humeurs, ce qu'elle a mangé, ce qu'elle a その aimé. 秋ちゃんの気分とか、何を食べたかとか、何をしているかとか。
Donc quand je voyage, je tiens toujours un carnet de voyage où je raconte ce que j'ai fait. そして旅をする時に必ず旅行の日記を持って、そして、そこで、必ず、やったことを、書き表して。 Donc cette année avec Shikoku Muchujin, j'ai beaucoup en fait dessiné sur le voyage en m'intéressant en fait au festival de Setouchi. 今年の、企画の中では、主に、正統芸術祭について書きました。 Donc ce sont autant en fait des petites histoires de haki et aussi des croquis en fait sur les paysages que j'ai pu admirer ici à Shikoku. その中で、それは去年のものですね。はい、それは去年の絵ですね。その中で当然あきちゃんの話も含めて私が見た形式などを書いてます。 Donc en fait j'ai une relation très particulière avec les lecteurs en fait de mon blog. ブログの、読んでいただいている、人との関係は非常に、ちょっと特別で。 Parce qu'il y en a en fait qui me suivent depuis très longtemps en fait depuis le début et on échange en fait des avis, des commentaires et gens que j'ai voulu un peu en fait les emmener avec moi pour le voyage. もう昔から読んでいただいている、方もいらっしゃるので、昔からそういったやり取りをしながらで今回、こそ、今度の旅を、みんなで経験しようという考えで、ブログを続けましたね。 Donc j'ai voulu en fait leur montrer mon voyage à Shikoku en leur montrant un Japon différent. そしてこの四国への旅はやっぱりちょっと違った日本を見せたいと思って、それを出張したんですね。 Donc je suis déjà venue l'année dernière en これは去年の Shikoku Muchujin. 話ですけれども、はい、同じ四国無中人の、計画、で、はい。 Et cette année donc j'ai visité pendant une semaine toutes les îles en fait intérieures de la mer de Seto. そして今年は、瀬戸芸術祭というテーマで私、来たので、瀬戸内海の島々を、訪問して、書きました。 Et je trouve que ce festival est vraiment avant-gardiste en fait. C'est la première fois que je vois un festival d'art contemporain en fait faire la promotion en fait d'un comment est-ce que je pourrais dire, faire la promotion en fait d'îles en fait qui sont un peu abandonnées mais de manière contemporaine en この芸術祭の、素晴らしいところは、本当に最前線の現代アートとも言える、と思いますが、それは、現代美術を紹介するだけではなく、このちょっとなんか忘れられた、世界、瀬戸内海の島のことなんですけれども、その普通のみんな歩んでるルートを、から離れた、ところも兼ねて、紹介するというところは非常に強いところだと思います。Je pense que c'est dommage en fait que la communication n'ait pas touché l'Europe parce qu'en Europe il y a beaucoup d'amateurs d'art et je pense que ça aurait beaucoup intéressé, sachant qu'il y a des artistes internationaux comme Christian Boltanski qui est un artiste français mondialement connu. そしてなぜか私個人的に感じているところですけれども、この芸術祭についてはなかなかヨーロッパまで、情報が伝わってないような気がしましたね。フランス人は非常に現代美術について興味を持っているので、もうちょっと反響があったんじゃないかというふうに思っています。特に今回フランス人の、芸術家も、参加、されているので、ちょっとそこは残念かなと思います。Donc ce que j'ai admiré en fait pendant le festival, ce sont toutes les œuvres et le fait en fait que toutes les œuvres soient disséminées en fait dans les îles, ce qui nous a obligés en fait à marcher dans les campagnes, à rencontrer les gens et à les visiter en fait. でこの芸術祭の、素晴らしいところですけれども、単純に作品はそこでポツンと置かれるんじゃなくて、実は、場所が本当にその場所まで行くには歩かないといけない、つまりその形式も経験しないといけない、そしてそこで住んでいる人たちと出会って、またそこで新たな経験もできるし、そういった全て芸術、作品以外のところも含めて全て素晴らしいというふうに感じました。Donc je pense que l'idée en fait de promouvoir les régions et les îles a été
Oui, elle a été réussie. Après, dans la réalisation, il y a eu des petits soucis. Mais je pense que vous avez quand même réussi à votre pari, en fait, de promouvoir la région. J'ai rencontré énormément de personnes et je pense que l'année prochaine, il faudra en faire encore mieux. そしてこれは例えばね、この瀬戸芸術祭の一つ目的は、例えばここの、地方、を紹介、するためのもので、あったとすれば、それはもう成功した、と思います。ここで、外から来た、方も大勢出会いも、できたし、みんな同じ、意見を持っていたので、それはもう成功したと思いますね。そして次回も、もうちょっと立派なものをできるんじゃないかと思います。J'ai rencontré en fait des Japonais qui venaient de Honshu et en fait qui n'avaient jamais visité en fait les îles de Seto, et donc je suis très fière d'avoir visité ces îles grâce à Shikoku Muchujin et au festival d'art de Setouchi. ね、そして今回の旅の中で、日本人で初めて四国に来た、初めて瀬戸内海を訪問、したという、何人かと出会って、私もそうですけれども、今回の企画に参加させていただいたのは非常に誇りに思っていますので、本当にありがとうございました。Je voudrais remercier en fait les sponsors, Shikoku Muchujin et Ozaki-san de m'avoir invité ici. C'était vraiment exceptionnel. Merci. スポンサーの皆様もはじめ、四国ムチュジン、そして尾崎さん、ムチュジンのスタッフも、本当にありがとうございました。じゃあどうもありがとうございました、皆さん。それじゃあ最後に今回の総括を簡単にさせていただきたいと思います。2009年で初めて、ジャパンエキスポだけじゃなくて四国にブロガーを呼ぶという企画を始めまして、どなたもなさってないということで、何から始めたらいいのか、何をしたらいいのかも全くわからない手探りの中で皆さんのご支援をいただきまして、本当に今年で2年目とは思えないような素晴らしい企画を進めさせていただくことができました。もう本当にここにいらっしゃる皆様が一人かけてもできなかったようなツアーだと思います。本当にどうもありがとうございます。それでやはり去年の教訓を今年は生かしまして、去年はもうわからない中でとりあえず観光地を彼らに見せようという、いわゆるありきたりの観光だったんですけれども、やはりテーマを決めて、やっていかないと、やはり四国というものをつかむことはできないじゃないのかということで、今年は遍路の体験と芸術祭ということで2組に分かれて、体験ツアーをしていただきました。でその中でやはりその最初の年はアクセス件数がいくらって、とにかく発信能力のある方ということで、選定したんですけれども、やはりこういうふうに的を絞ってくると、やはりその的に入る方っていうのは単なるブロガーだけではとてもカバーしきれないものがあるというのを感じまして、やはりその人生においてもやはりそれに合う文化というものを経験している方、興味のある方ということで、お呼びして、やはり内容の濃いものができたのではないかと思います。でやはりブロガーですとこの2週間だけが勝負だと思うんですけど、彼らにとってはその日本の文化をいかに自分たちがフランスで紹介するかということが彼らの多分ライフワークだと思いますので、今後もいろんな活動の中で先ほどダビッドさんが言われてたようにルポルタージュを作るとか、クリスチャンが言われるようにその遍路の漫画の本をこれから書いていきたい。でティエリーさんもいろんな形で、四国を発信していきたいということを言ってくれております。これやはり単なるブロガーではこういうことは期待できないと思います。やはりこれも去年の教訓にして今年したからできることだと思っても、本当に皆さんのご支援の賜物と思っております。来年はまたできるかできないか分かりませんけれども、また皆さんのお力をお借りして続けていくことができれば、私は本望かなと思っております。ありがとうございます。で今後いろんな形で、漫画になったりルポルタージュになったりすれば最高だと思うんですけれども、本当に彼らも一生懸命この2週間はっきり言いまして、回るだけでいっぱいなのに回っ
って食事して11時ぐらいからさあブログを書けと、ブログを書かなかったら寝かさないぞって言って、もうそしてビールブログ書いたらビールは飲んでもいいけどブログ書かなかったらビールは飲んじゃダメだとかって、もう閉めて2週間閉めてきましたので、もう今日はクリスチャンは、僕は尾崎さんの奴隷だと2週間も泣いておりましたけど、今日からはもう彼は奴隷じゃなくてもう普通のフランス人に戻れると思いますけれども、本当に2週間の長きにわたって一生懸命情報発信をしてくれました。最後に皆さん彼らにちょっと拍手をしていただけますでしょうか。どうもありがとうございました。もう本当に長きにわたって大切な時間をいただきまして、今後ともよろしくお願いいたします。それでこれ今年の7月のジャパンエキスポのシーンなんですけど、すみません、ちょっと回していただけますか。ここにいらっしゃる方は、フランスの歩き遍路を経験された方で、パリには住んでいらっしゃらないんですけども、私がパリに出て行って遍路の紹介をするということで、皆さんボランティアで滞在費も宿泊費も自分で払ってジャパンエキスポで4日間遍路の PR をしてくださいました。今回もそうなんですけど、我々のコンセプトっていうのは、日本人が日本語というか、日本人が外国へ行って自国の文化を紹介するのではなくて、そのフランス人がフランスで日本の文化の素晴らしさを発信するということで、我々はあくまでもその仕掛けを作るということでやっていきたいと思っております。で、主役はもうあくまでもフランス人です。で、我々が別にフランス人によく書いてくださいとかっていうことはないんですけども、彼らが全て自発的にこういうことをやってみたいっていうふうに言ってくださるからできることで、本当にそういう意味では我々もボランティアでやってるんですけれども、参加してくださってる方もそのお接待やボランティアの気持ちが通じて、本当にそのお金では得られないそのいろんなその温かいものをもう交換しながら2週間を過ごすことができました。本当にどうもありがとうございました。今後とも何卒よろしくお願いいたします。ありがとうございました。それでは皆さんどうもありがとうございました。これをもちましてブロガーによる報告を終了させていただきます。この後でございますが、2階のエスペリアというイタリアレストランでご予約いただいております